Lunglawmhnak tampi ka ngei tiah tuzing caan ah a hram thawknak ah biahram donghnak ah chim ka duh. Hmasa bik ah Pathian bia ka rel lai. Tuzing caan ah kai rak timhtuahmi rel ka duhmi Cathiang Luka thawngṭha dal 19 caang khat in caang hra chung. Zakia Jesuh le Zakia timi kha si lai i tampi nolh ti loin tam deuh in ka rel lai. Caang khat in caang hra tiang ka duh nain caang thum ka te khan ka rel lai. Jesuh cu ahodah a si hnga ti kha hngalh a duh caah hmuh aa zuam i asinain amah cu miniamte a si caah le mizapi nih an phenh caah a hmu kho lo. Cucaah cun hmaiah khan a rak tli i saikamor thingkung pakhat ah Cuka lei i a kalmi Jesuh hmuh duh ahcun a rak kai. Cuka hmun cu a phak tikah Jesuh nih cun cunglei kha a hun zoh i Zakia cu, "Zakia, khulrang in rung ṭum, na inn ah kaan tlung lai," tiah a ti. Zakia cu khulrang in a ṭum i lunglawmhnak in a inn ah cun a tlunter. Cu a hmuh cu a hmumi vialte cu an zai i hi pa hi misual mi inn i tlun awkah a kal an ti. Zakia cu a dir i Bawipa cu Bawipa ngai hmanh misifak caah ka ngeihmi thil hnarcheu ka pek lai. Cun ka hlenmi hna an um ahcun a let li in ka cham hna lai ti a ti. Jesuh nih a thawh i nihin ah hi inn ah khamhnak a phan. Hi pa zong hi Abraham tefa a si ve. Zeicahtiah mi fapa cu a tlaumi kawl awk le khamh awk ah a ra tiah a ti. Cathiang thei ngaimi nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Kum thar lawmhnak, daihnak, hnangamnak nan dihlak cungah tlung ko seh. Amen. Kai lawm. Damnak a kan petu Pathian cungah kai lawm. Hi caan ṭha, hika hmun dirnak caan ṭha a ka petu ṭuanvo ngeitu kan pastor te rianṭuantu upa nan dihlak cungah lunglawmhnak ka ngei, upatnak kan pek hna. Tuzing hi kan phan kho lai tiah kan rak ruat lo. Thong hnih le kum 22 kum thar khi zeitindah va si te hnga ti zong kan ruat lo. Kan thinlung ah a um kho lo. Pathian kan caah khua a rak khanmi hi kan i ruah ning hen voi tampi ai lo lo. Tukum ah innkip ah va kal law kum thar zeitindah nan tuah? Vai a hal cio la kum thar kan tuah lo ti si ko lai. Ni kum kum hmasa kai palh lo ahcun zan ah hika hin thawngṭha chimnak caan ka rak ngei bal i caan ṭuanvo ngeitu nih caan an rak ka pek ve, an rak hoih ve ka rak chimmi cu Christmas le kum thar ti bantuk kan tahfung hi voi tampi vok le caw le naan kan tah tawn. Kan thah dah min kan tah tawn. Asinain a rak poi tuknak cu zeitik hmanh ah kum thar le Christmas kan timi hi vok sum zeizat, na zeitia, caw zeitia, kikawng zeitia ti nih hin a sum a tah bal lo. Zei ruangah Pathian dawtnak zeitik hmanh ai thleng bal lo. Tikcu le can amah ning tein a kal ko lai i amah ning te a kalmi utu kha a tahnak kan rak i palh tuk caah a si. Mah balte cu ai palhmi pawl nih khan zeitik hmanh ah kan i palh an ti cu cu hlan cu tu hi kum 50 ka tling deng i cu hlan ka tahnak kai palh timi biafang hi ka thei bal lo. Palh cu va har tuk ko a har tuk ruangah tu zing caan hi kai thimmi Bible ca he kai thim famnak cu si. Kai lawm. Kan Khrihfabu pi kan pastor pa nih thanh cang. Hmaizarh kan kum dongh salai zarh nolh lei in kum thar ah kan lut cang lai kan cawlcanghnak vialte. Atu hi 2022 kan hong phak tikah vawleipi ai hninh khuaruahhar vanza sang in thawngpang chia tuk. Tuzing caan i ka chim dingmi hi hi ka biachung te hi si ko lai. Kawlholh pakhat te ka thiammi cu zeidah ka chim lai ti ahcun atin do duin kan tat timi te kha ka chim ko lai. Ka relmi chung te atin do duin kan tat te hi ka chim ko lai. Ram kong ka thei lo, vawlei kong ka thei lo, tuzing ka relmi kong te chungin ka theihmi te kai timhtuahmi te ka chim lai. Tuzing ah kan mitthlam ah a cuang cio dingmi cu zahan nai tukum chung a bikin tukum chung Bethel tipil Khrihfabu kan tuanbia hi kan mitthlam ah cuang tuk lai. Ma cu kan tuanbia cu kan Pathian nih a ser i a thok i a kan hruaitu cu kan pastor te an si. Tuzing ah hin kan pastor te muihmai tam tuk kan hlam hna lai ti kha ka chim duhmi si. Lung a fak, thinlung nih a celh lo, kap tha ai khawng, thinlung a fak tukmi pin lei ah a kan huppheng ṭhantu ding hi a nungmi kan Pathian a si. Kan ton lai dingmi thil pin lei ah a kan hruai ṭhantu ding hi kan Pathian a si. Tuzing hi voi tampi ruah lo le ruah lo khua ka ruat zingka kai hloh ka ka thawh hlan in khua ka ruat phundang kan chim ahcun lungfah tuk bun atu hi ngaihchiat tuk bun lungfah timi cu ral thawh le lungfah si loin celh lo lungfah tuk le ngaihchiat bun tuzing caan tawi te ka hmun ah hin caan hman ding hi Kai tim. Zeizong a si ah tuzing ah hin thla campiak cio ṭhan hna usih. A kan kaltakmi kan pastor te mitthlam ah an cuang. Hika hin an ṭhu ve, hika hin an ṭhu ve ti kha zeitik hmanh ah philh hlah hna usih. Thlarau Thianghlim in lam a kan hmuhsaktu le thluachuah a kan halpiaktu. Asiahcun tuzing hi Zakia tuanbia kan ti lai. Zakia tuanbia hmun li tein caang li tein chim ka duh i Zakia cu kan theih bantukin ngunkhuai khawl a si. A pakhatnak ka vang luh hlan ah Zakia cu kan theih bantukin ngunkhuai khawl a si. Hi lio caan i ngunkhuai khawl pawl hi mi vialte nih kan hmuhnak hna mi vialte nih an hmuhnak hna ngunkhuai khawl hi mifir ti an rak hmuhmi hna a si. Vawlei ah na duh chung in na ngandam ko, na duh chung in na duh zat ngei ko, ni fatin te thawngpang chia nih an zulh a si ahcun vawlei ah nun na huam lai lo. Reverend Robert Vial tleicia kan pa Hniarlawn a si HBA AGS zong a rak ṭuan balmi Reverend Robert Vial nih Ma cucu thangchiat hangkhatnak nih zulh lengmang i theih lengmang bu nun a huam ding vawlei ah ahohmanh an um lo ti. Cucaah cun mi kong hi a herh lo ahcun ceih ti hlah usih. Zahan ah a liam cangmi kum hlun i liam dih seh. Tlawmpal te kum hlun ah a kua manh lomi nan um si ahcun kum hlun hi tampi a kal rih lo zahan te si ko hei dawi ta law hei phorhter ta ko. A zei cucu ei ṭhapi zong a hau lo sala ei tliak chia hrut khan ṭem law phorhter ko liam seh. Mi kong kan ceih ah kan cil kari zong a pawt dih. Khamhnak kong kan ceih ah a ceih awk kan thei lo kan lei kan i seh dih ti bantuk hmang hlah usih. Zakia hi paza bak a si nain mi vialte mithmuh ah hi lio caan ah hin mifir si. A za rih lo, mifel lo a si. A za rih lo, Mirum a si nain a rumnak hi rum dik lo a si. Amah cu zeizong vialte a tlang a tling khipkhep nain mi mithmuh ah a rumnak hi san a tlai lo. A rum tuk nain a ngei tuk nain zeihmanh ah an rel lomi si. Phundang kan chim ahcun mi vialte nih zohchuk mi si. Zohchuk kan si zongah kan zeihmanh a poi lo thamtam cu kan va ṭawt tuk bia pei si ko cu. Kan cal a va chah tuk bia. kan hmur tiang lawng Pathian kan i tlaih bia caah a si. Mah caah cun Zakia a nun hi a ngaingai cun man ngei lo a si. Amah bantuk minung pawl nih cun an thlasak ngaingai ko nain Zakia nun hi minung thinlung tampi ahcun man a ngei lomi si. Tuzing caan ah Zakia tuanbia ka nolh ti lai lo, ka chim ti lai lo ka ti kha ka rel dih cang. Caang thumnak te kha pakhatnak ah chim ka duh. Zakia hi phentu a ngeih ruangah Jesuh a hmu lo mi pa si. Hika zawn ah hin phentu timi hi taksa mitphenh le thlarau mitphenh an um i thlarau mitphenh kong ka chim lai. Zakia cu zeitindah hi zeitindah a si hnga ka thei ve lo Pathian rianṭuannak cu Jesuh don ah ai thawh ve. Jesuh Jericho khua vong lut hluahmah lio ah Jesuh don ah ai thawh a kalmi paoh khi cu don ah ai thawh ti ko usih. Ai van i thawh ve tikah mi nih an phen dih tikah Zakia cu a hmu ti lo. Ee taksa kong ka von chim ta ka khat ka hnih te va niam paoh hin in khua hmuh lo siseh law Bethel member hi khua hmu lo kan tam lai maw? Atu hi ṭado bia cunin vawlei honam dakaw kan tam hi miniam tete. E kha a niam ruangah Jesuh hmu kho lo taksa mit si. Tu tuzing ka chim duhmi a pakhatnak cu caang thumnak kha thlarau mit a si. A niam ruangah a hmuh lo a si lo. E caang hnihnak ka te khan ngunkhuai khawl a si caah Zakia hi ngunkhuai a kholhnak a hmaan a hmaan lonak hohmanh Zakia hnulei zong kan zul lo makha lio chan ngunkhuai khawl kong balte kan theih khawhmi cu thil dik loin a nungmi an tam tuk. Cucaah Zakia hi mirum ngaingai a si tiah caang hnihnak ah khan dal 19 caang hnihnak ah khan a ṭial. Cucaah cun Zakia hi mirum bak a si. A rumnak nih a phenh. A rumnak nih a phenh. Mirum paohpaoh kan rumnak nih a kan phenh ka ti lo. Kan rum ning zong ai lo hna lo. Pathian bia rum bakmi kan um ve lai. Ruahchannak rum bakmi kan um ve lai. Tangka rum bakmi kan um ve lai. Eh, kan rum ning pakhat hmanh ai lo lo. Asinain Zakia cu tuzing caan kan chim duhmi cu a tangka ngeihmi in a cawlcanghnak in mirum a sinak nih a phenh i Jesuh a hmu kho lo, a thinlung ai ong kho lomi pa si ti chim ka duhmi si. Ma cu zong cu vawlei ah a nung ve mi vialte ngunkhuai khawltu upa a si ve ko ti te kha chim ka duh. Upa paohpaoh hi thinlung ai ongmi kan si lo cu. Upa paohpaoh thinlung an i on ah zeidah upa pa chin kum za hrawng mah hngal ti lomi nih pei senior an tlaih lai cu ka hin. A si lo, mah ti cun si lo. Zakia hi a niam ruangah si loin thinlung on a duh bak lomi innka thap thum ai hrenhmi Jesuh he ai hlat tukmi an si. Zei ruangah dah a hmuh lo? Eh, voi tampi cu kan lung a ngan tuk ruangah a si. Isaiah cuk dal 40 cang li cang ah Jesuh a rat lainak kong chim tikah lam bingbo vialte kha rak thil diu, lam el oi vialte kha rak chat diu. Phei ten zeihmanh Makhate kha Johan tipil petu Johan nih Isaiah cu dal 40 cang li cang nga ka te kha a von i lak ṭhan i a nolh ṭhanmi kha a si. Johan thawngṭha dal khat cang 20 le cang thum ah khan ai bingbo vialte ai el vialte a kuak khem vialte kha zeitik hmanh ah Jesuh nih chuah a duh lo. Nangmah le keimah nih arti ti lio kan i thah i caw kan i thah i na kan i thah i Christmas fate Bawi Jesuh chuak cang nan i lawm maw tiah kan ti lawm kan ti Christmas kan tuah i si ngaingai cun a chuak lo. Zei ruangah a bingbo a tam tuk, a el awi a tam tuk, kan nun ah panh ni um bal lo, kan nun ah lawmh ni um bal lo, mi mithmuh ah ho khi dah kan lo, Zakia ṭheuṭheu cu kan si. Makha nunnak a hak taktak mi Zakia kha zeitik hmanh ah kum thar a chuah fate zong a hmang ve ko lai, Christmas chuah fate zong hmang ve ko lai nain zeitik hmanh ah a nun ah thar bal lo, a nun ah Jesuh a chuak bal lo ti te kha nolh ka duh ṭhan. Ee, kannih ta kan thinlung vialte lam el um maw, a bingbo um maw, a kuak a khem um maw, nolh hna usih, nalh hna usih, Remh sorry remh hna usih. Thong hnih le kum 22 hi kan hngalh awkah ka nolh rih lai. Hakha i mechanic thiam bik le Hakha i letama thiam bik zong nihin ni thong hnih le kum 22 sernak ah Pathian nih a au hna lo. Ahohmanh nih tel lo. Hakha anih upa bik i anih khi cu ai tel ko hnga lo ma? Pathian nih zeitindah thong hnih le kum 22 ka ser lai tiah ruahnak a hal ko hnga lo ma? Ti hlah! Ni chuah ni tlak vawlei a semmi a nungmi thil pakhat hmanh nih tel lo. Ho nih dah ser? A kan khamhtu kan Pathian nih a sermi si. A thianghlim bakmi si. Ma cu a thianghlim bakmi ahcun bingbo um lo tein el awi um lo tein kal hna usih. Bawipa ai lawm lai, kan cungah a chuak lai, kan cungah Pathian thluachuah a tlung lai ti te hi pakhatnak ah chim ka duh. Ka nolh rih lai. Zakia hi phentu a ngeihnak cu cu vialte ruangah a bikin a rumnak le a ngeihnak le a thinlung bingbo le el awi ruangah Jesuh a rak hmu kho lo caan sau tuk ngunkhuai khawl a ṭuannak si. A pahnihnak ah caang li caang nga caang ruk Zakia cu a hmuh ti lo tikah mi nih an phenh tuk tikah a kai i theipi kung in a kai. Theipi kung in a kai i Jesuh kha Zakia nih a hmuh. Ka nolh lai, Jesuh lawng a hmu lo, cunglei a kai ah hin hodah a hmuh hna? Mi vialte kha a tang ah a chiah hna i a hmuh hna. Mah cucu si. Mi vialte a tang ah a chiah hna i a hmuh hna. Zeidah a hmuh? A mit in a hmuh hna. Mi vialte kha chawnh a duh hna ahcun hitin chawnh hau cang. Ee, cuka chungah cun a sannak mi cung cuannak ah Jesuh a um lo. Jesuh a um lo. Zeitindah a ti? Jesuh nih, Aw, a mit in hmuh a ka duh ti a hngalh i rong ṭum Zakia ti au. Kan cawlcanghnak san kan i timhnak kan ṭum paohpaoh han Jesuh sin kan phan ti hi zeitik hmanh ah philh hlah usih. Mi hme le mi niam te zong khi sangpi a kai khawh si maw Zakia bantukin mi sang paohpaoh khi cunglei an si lo. Thingkung par kai le mi cung cun ai tim hi mi niam dawkaw tam deuh an ti cu. Bawlung chuih zongah khin miniam khi an cian deuh. Paih zongah khin keimah hmuh tawk ahcun miniam khi paih an he deuh. Ee, rong ṭum a ti. Thawngṭha chung kan zoh tikah Mark thawngṭha dal kua caang hnih in caang 33 kar ah khan zeidah kan hmuh ti ahcun thawngṭha chungah tampi um. Jesuh nih a zultu chungin a dawtmi hna pathum a auh hna i tlang ah a kaipi hna. Peter ti bantuk, Jeim ti bantuk, Johan ti bantuk kha a auh hna i tlang kaipi hna tikah Jesuh muihmai ai van i thleng dih ciammam i Baibal ca si Jesuh muihmai ai thlen dih tikah ee bia an i ruah kha an hmuh hna Jesuh he ti bantuk Moses ti bantuk kha Elijah ti bantuk kha an hmuh hna an lau tuk ruahhar in tlang ah an i nuam tuk i an kaan zei bia dah chuak Peter te kha Bawipa a rem na ti ahcun hi ka hin deu pathum in kan sak lai a nuam tuk nangmah caah deu pakhat e Moses caah deu pakhat Elijah caah deu pakhat deu kan sak lai kan um ko lai ka hin an ti asinain Jesuh nih a von kalpinak hna cu khuazei dah kalpinak a kalpinak hna hmun ka si cu tluk an i nuamhnak hmun in vailam cung thihnak rianṭuannak hramthok Jerusalem ah a ṭumpi hna. Jerusalem i a ṭumpinak hna Jesuh kha vailam ah an tah i Peter kha khuai dah an chiah? Littiling bakin vailam an tahnak hmun kha tlang khan in a ṭumpi hna. Ka ti duhnak cu Bawipa nih a kan tlunnak hmun Bawipa nih hin a kan auhnak hmun hi zeitik hmanh ah hin cungleh si bal lo. Rong ṭum ra a timi hi temhinnak he ai peh zungzal mi si. Cucaah a sannak hmun in a thiamnak a niamnak hmun ah hin Jesuh nih a kan auh zungzal. Cun kan uar tuk tawnmi cu tuchan ah hin thil phunphun kan uarmi lakah pakhat te chim ka duh i tuzing caan ah sawm kan duhmi hna cu Zakia bantukin thinlung hakpi ngei ko hmanh usih, zei bantuk si ko seh, Pathian nih a tuah khawh lomi an um lo. Thong hnih le kum 20 le kum hnih han Pathian inn chungkhor khar ding si usih ti hi kan sawm duh bikmi hna cu va si ko. Cucaah cun ai kan pastor te cu Pathian mi hman hrimhrim an si, kan saya te Pathian mi hman hrimhrim si, kan pastor nu Pathian mi hman hrimhrim si, ma khi pa khi Pathian mi hman bak a si ti khi Hakha hin Lairam ah hin biangan tuk ah kan ruah tawn, thil thop ah kan ruah tawn, a sang bik ah Pathian mi hman timi tlawmtal te ka chim lai. Pathian mi hmannak in tuzing thong hnih le kum 20 le kum hnih kum thok in Pathian hnuzul, Pathian chungkhar si i zuam hna si ti te hi ka duh. Pathian nih hin tampi a hman ko hna. A miphun Judah mi vialte Babylon sal an tan tikah khan ho nih chuah kho ti hna lo. Pathian amah pumpak va kal in fei le nam he a va chuah ti hna lo. Hodah a hman ti ahcun Persia siangpahrang Cyrus a hman ko. Persia cu mi zeidah a si? Cyrus cu tah a piangtharmi si ma? Khrihfa tah si ma? Mi zeidah si ti kha kan pastor te kan sia te hal hna u. Persia hi mi zeidah an si? Cyrus hi mi zeidah a si? Pathian nih a mi fa a si lo pi bak kha a va chuahter hna, a miphun chuahnak ding caah hriam ah hman ma cucu Pathian mi hman kan timi cu si. Lungfim tein biachim ah a ṭha. Matthai thawngṭha dal li caang khat in a tanglei kan zoh tikah Jesuh tukforh a ing. Tilo le rawl loin khuaruahhar vanza sang in ramcar lakah a rawl a ṭam tuk, a phunphun tukforh a ing. Aho nih dah Jesuh kha tukforh in dingah a va hman? Aho kha aho nih dah a hman? Pathian nih Jesuh tukforh in awkah Satan a hman si lo ma? Satan kha Pathian mi hman si ko lo ma? Pathian mi hman timi hi chim ko usih, fak tukin a sang bik ah ruat hrimhrim hlah usih. Kan nolh rih lai. Job ta a fat dawt tukmi hna a fale vialte ai dawhdawh a rumnak ngenak vialte an thi dih, zeizong vialte a that dihtu Satan kha ka vahvaihnak in ka ra a timi pa kha bawi kha aho nih dah a sal ṭha taktak a simi Job kha khuaruahhar vansang hma cikcek in cai cikcek in va tuah tuah Satan kha aho nih dah hman? Kanmah sang nih kan hmang ma? Zion sang nih kan hmang ma? Harmon sang nih kan hmang ma? A hmangtu kha a nungmi kan Pathian a si. Bawipa mi hman kan timi hi a sang nain a sang tuk lo. A duhmi paoh a hman khawh ti khi ka chim duhmi cu a si. Pathian nih a kan hman tikah hin a mi kan si ti i ruat hlei hlah usih. Ee, ka ti duhnak cu a cu theng a ka theng ti kha ka thlir duhmi ka ser duhmi si lo. Pathian mi hman hi thil ngan bik a si lo. Cu nakin a ngan deuhmi cu kan pastor te he a hman hna lo zong a hmang hlah hna seh. An duhdun ko seh. Pathian minung an si ti kha philh lo ding si. Nangmah le keimah kha Pathian nih a kan hman le hman lo kha biapi lo. Roco awk te na ngeih ko a si ahcun na fanu na fapa an um ko nain Kawl ki le mar dingah na roco ti ding ahcun mi cu na au bal lai lo. Mah caah cun Pathian innchungkhar khar kan si hi a rak biapi mi si. Jonah tah Jonah tah ngapi nih a dolh i ngapi ngapi pawchung ah ngapi pawchung a coka le um salai cu tikhan lei ah chuah fawi ah ngapi cu ta Pathian nih a hman ko cu ta. Asiahcun makha zawn ah a kilkawmtu ngapi kha, zawn ah a pian thartertu ngapi kha vanram ah tah a kai ti ta um hlei ma kha saram he minung he tikhan thil kha tampi um ka ti duhnak cu kan nun hi kan ruahnak hi thong hnih le kum 20 le kum hnih kan hong luh tikah a sannak in a niamnak ah Bawipa lei ah ṭum hna usih tiah a pahnihnak ah kan sawm hna. A pathumnak ah caang riatnak a inn ah a tlunter. Zakia rong kan ṭum lai ti, kan tlung lai na inn ah ti tikah lunglawm tein inn ah tlunter i Zakia nih bia ai kam. Zakia nih bia ai kammi hi Baibal ca kan rel tikah Jesuh nih a halmi si lo. Amah lungtho te bakin ai kammi si. Zeitindah ai kam? A hmur in ai kam lo, a nun in ai kam ti hi chim ka duh. Ee, voi tampi cu kan nun in biakam a herh nain kan hmur cun tu le tu kan i kam lengmang. Menmei bang menmei lo hlah usih. Menmei hi a ngaingai cun ṭih awk um lo dakaw menmei kong a hngalmi caah cun menmei mi khua an phenh dih. Ka fa makhi menmei phen ah khin kan rangpi va zoh tu a um ma nan ti tikah khan ṭih hlah u rian fialmi paoh nih khan kan pastor te nih kha khika khin in menmei phen ah khin rangpi va zoh tu cawpi va zoh tu ma khin ah kan caw kan chiah an ti tik a menmei um a lang lai lo ti hlah u menmei cu zoh ah khin nek a ngei tuk nan va kal taktak ah cun zeipi pa kan thi a kan suan a kan nawng ngai ngai lo va hmuh dih lengmang si ko. Hmur lawnglawng in bia ai kam tawnmi le a hmur a nal tukmi cu a hnu ahcun zei bantuk can tiang nak i a har deuhmi bia a chim zong ah khin a pipa kan rel lo, kan pah lengmang ko, a kan phen kho bal lo ti kha zeitik hmanh ah philh lo ding si. Sinain Zakia nih cun a nun in ai kammi cu zeidah a si? Jesuh nih mi na hleng bal hna ma, sifah ngakṭah na zohkhenh bal hna ma a ti lo. Thingkung cungin a ṭum pah khan a inn i a tlun bak ah khan a thinlung ai ong dih, a dihlak bak in ai ongmi si. Ma cu on cu kan nun nih a herh. Tukum zongah mah ning, khomvei zongah mah ning, mah ning lengmang zeitik hmanh ah mah ning lomi balte bal cu atu le tu a piangtharmi cu kan sam hi si. Nu zong pa zong ai patar pawl hmanh hi ka sam hi rak zoh tu hmai zarh zarh nawi ka hon ahcun yawng dang te kan zung ah khan tlawmpal na samrang tuk bang an ka ti ka samrang bupi he dawr ka kal fate a piuci pawl kum 40 pawl nih khin ka pa ka pa an ka ti ka pu a ka ti mi zong um pah cang nai hrawng hi cu cu pakhat nu te cu ka pu ka hin ma cu cu nan ngei ma thil cawk awk te ka herh mi kha ka von hal o ka pu rak zoh tuah hen a ka ti ka von zoh i ka pu ka ti oh ka tanu te ka hruai tuah ka hruai tuah khoi ka le dah um tiah ka ti maka khan in ka tanu te ti kha a lau eh ti a lau eh mi nih cu tluk tiang kan nun hi kan yawng he ai thlang tawn kha zeizong siseh law Mary i a nu Me Mary Jesuh i a nu a lungput a lungput hi Jesuh nih a tlun lawng silo a chung i a chuah bak hi popular a rak duh i me zuai puai le idol ah fat a rak ngah ruangah a si lem lo. Toidornak thinlung ah hohmanh nih theih lomi innkhaan chung bakin Jesuh a pawimi nu si. Bawipa min thangṭha seh. Ahohmanh nih an kan theih lo zongah Bawipa mi vialte nih an kan theih ṭhan ko lai. Kan nun ah hin Jesuh hi a ṭum khawh nakhnga ca dingah thinlung put sang tuk a ngei sualmi vialte i ṭhum ṭhan hna u sih. Mi rem lomi el le oi vialte ṭhum ṭhan hna u sih. A donghnak ah caang kua caang hraka te kha ka chim ve lai. Jesuh cu Zakia inn ah a von tlung cang i Jesuh nih Zakia nih makha vialte a chim dih cang. Zeidah chim? Sifakmi ka ngeihmi thil hnar cheumi sifak ka pek dih hna lai. Jesuh nih ka khat hmanh a hal lo. Amah lungtho bak a chim. A nun bak in a chim. A za rih lo. Ka hlenmi hna an um a si ahcun a ti. Mi tampi nih Zakia nih a rak hlenmi vialte hna kha an ti a si lo. Ka hlenmi hna an um a si ahcun ti si. Um balte um dawh si. Ka hlenmi hna an um si ahcun an let li bak in ka cham hna lai tiah bia a kamtertu hi ṭia zizung bantuk i biahalmi phi si lo. A nun a kekkuai i Pathian hmai ah a chimmi si. A donghnak bik ah cun Jesuh nih bia van chim ve cang. Nihin ah hi ka inn ah hin khamhnak a phan cang kuanak cang hranak ah cang kuanak te khan nihin ah hi inn ah khamhnak a phan hi inn ah khamhnak a phan na ti bi hi Zakia nunnak thinlung thleh bonak tlek dihlak in a nun chungah Jesuh a lut ti kha Jesuh nih a theih caah hi inn ah timi hi Jesuh a va tlunnak inn a riahnak ding inn kha si lo Zakia a nun inn kha a chim duhmi si. Ra ve sehlaw Jesuh hi zeitindah a kan ti hnga? Pakhat tete kan au sehlaw. Nihin ah hi inn ah hin a lawng pakhat nu ra hnga. Nihin ah hi inn hi cirik a kai cang ti pawl a kan ti len hnga dah kaw tu hi. Kan i ruah ning kan lo men lai lo. Tleu dildel ten kan sam te kan i hai lai the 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 kan kal lai. Nihin ah hi inn ah kinglang a to ti zong a kan ti men. Ti duhnak cu kan i ruah ning a si men lai lo. Asinain cu pin le Pathian cu dawtnak a ngeimi Pathian si. A za rih lo. Hi pa zong hi Abraham tefa a si ve. Cang hranak ah a nolh ṭhan. Zei ruang ah dah Abraham tefa a si ve ti ahcun Judah mi nih hin Abraham tefa paoh hi Pathian minung kan si tiin an rak i ruah caah khan makha biafang te kha a tlinternak si. A za rih lo. Mi fapa cu a tlaumi kawl awk le khamh awkah pei a rat cu tiah amah le amah kha sunparnak ai pe a fianter ṭhan. Asinain a tlaumi paohpaoh hi a khamh lo Jesuh nih. Ka tlau ti ai hngalmi hna kha a khamh hna. Macute cu ai dannak si. Ka tlau ti ai hngalmi kha a kan kham. Mathai thawngṭha dal nga cang thum. Mitchambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawm in va si dah. Ee, Pathian pennak cu nan co lai. Ka tlau ti ai hngalmi vialte hna lunglawm in va si dah. Thong hnih le kum 22 lawmhdaih hnangamnak cu nan cungah a tlung lai. Bawipa hi kan zeizongza a si. Mitlau kan si thei u si. Ka nolh ṭhan lai. A pakhatnak i ka chimmi cu Zakia hi phentu a ngei. Phentu kan ngeih ruangah Jesuh kan hmuh taktak lo a si kho. A pahnihnak ah kan lungthlitum kan ruahnak a sannak in a niamnak ah Jesuh ton i tim hna u si. A pathumnak ah kan hmur in si loin kan nun i thlek boh in Bawipa hmai ah hal chom si loin kan nun a kekkuai min bia kam hna u si. A donghnak bik ah kan chamhbaunak hinin a tlaumi kawl awk i a rami Jesuh tong hna u sih. 2022 kan kal hlan lainak dihlak cungah hi thawngṭha thei ngaimi Bethel Tipil Khrihfabu mithmuh he hmuh lo he lam naih he lam hlat he dihlak cungah Bawipa thluachuah tlung ko seh. Amen.